hei na ta gaymei lau thuan twna salam, RNBA head office akhatni Rongmei churches guay bei thena salam ti e. Asei Pukphabu tuang kaneimei tingmik swna aniu sariumei khou aniu regular church service swna latang ama khwan sini, Ravguangc zauzian paan khou rui sei aniu khang Reverend Doctor R K Acham, Pastor, Tamenglong Baptist Church kakhou rui gaychamv aniu khang puanglou puni. Katuang church choir khou rui lu gaymei aniu kingtow chamlou puni. Mi tuang video na hei zauclouna meic guayna suaihiam lan cham diu khou thuanc ku the. Sei Sunday lou khwan hei, aniu baihmei thiuna khang iloumei greetings ti e. Aniu sei lou khwan hei, Ravguangc tuang lat king chamlou khang, Christian, kharuna nominal Christian, Christian ling rammei tei, aniu kazanc khang kha Christian swmei tuang lam khou, tina kha aniu sei thay zauc khou, Ravguangc tuang lat khou, aniu zauc kum bang khou, Bible khou ilou e, Latdiutatmei 11 tuang 26 khou tei, khui tei, aniu Bible kazanc kang khou hei, Antioch khou ruina Christian twmei ti hei reyliang a, khui hei salou khwan e. Bible khou Christian twna phuloumei, mi tuang lakcha khang saloumei hei, mention swlou kathumh mak de. Latdiutatmei 11 tuang 26 khou ta the. Hei khou rui kaneimei khou ruina, Latdiutatmei 26 tuang 28 khou. Khou rui kathumhmei khou ruina reymei Peter 4 tuang 16. Christian twmei tuang latkaeng hei Bible khou luan thumh mak de mention swloumei. Kumna mi tuang latkaeng hei, mi tuang sa bammei tuang Christian tw bammei kiu nickname dei, zanpou swna Christian ramh makmei, Jisu khou lwmlou makmei nunc pang ruina, Antioch khou lwmloumei nunc pang ta tei Christian twna kalou tuang the. Khui tei, kandih kabam guayna khou mi tuang title hei, Christian tuang title hei, malouna phungc mak khwan the. Mi hei, Antioch khou lwmloumei nunc pang hei, Khrista luimei tuang lulung khou lwmmei, Jisu Khrista kumhmei tuang thiak khou, kaniw latsa khou, kaniw kheiliak khou, kaniw lulung khou, Khrista kumhmei na kaniw rui Christian twna phulou tuang the, Jisu theilaymei, Khristamei twna sa tuang e. Zauc khou ruina aniu, khui hei, zauc kum gang khou, kaniw rana Christian di the twmei tei phungc tuang the. Mi hei, kalingmei Christian nunc pang hei aniu zauc kum gang khou, kalingmei Christian nunc pang thu ryanramei ni ariu puni, kumhmei ni ariu puni. Kolosia 2 tuang 6 khou aniu zauc e thei, theihmei swmei tuang ryanramei nganvna ariumei tuang de. Mi khou zauc kum gang khou Khrista luimei nunc pang, Khrista rui tat tatmei tuang kumna tat khang ta salou e. Kumna nangniw Christian akhat swna Khrista theilaymei sw thu, Jisu Khrista khou aniu maan zang tip kana bam o na sa e. Maka kakhou kasiamh thau khang sw o twna kumna sa e. Karana reymei John 2 tuang 6 khou ni aniu zauc thei, nangniw rui akhou bammei thu, akumhna nangniw kumna tat puni de. Kumna Jisu kumna lung ni de twmei hei Christian nunc pang ti kumna sa tuang the. Kumna Antioch khou bammei Christian nunc lam khou zauc e thei, kaniw tuang latsa lasuan kaguay, kaniw tuang kheiliak kaguay, kaniw tuang lulung kaguay hei Khrista luimei tuang khou tei kaniw hei lung tibi zaeng khou na kaniw ti hei Christian twna kaw tuang e. Hei khou lana hei kiu Khrista theilay luimei nunc pang ki tu kumhmei thiak sw bo tiki, kaniw khou, kaniw tuang kheiliak rui, karana latsa khou, karana kheiliak khou, nzianmei khou, kuakloumei khou, kasut thaymei khou, hei khou na kuaklou thaymei khou, akhang samei khou, hei kumhmei tuang niamhmei tuang khou lungmei tuang lulung ta lung bam tin zaeng khou na kaniw ti hei zaeng kang khou Khrista lui thena Christian twna kaw tuang the. Kumna aniu ruina zauc kum kang khou, ganv khat pu karuk pa akhat katuang testimony tiiloumei ta, Sadhu Sundar Singh ta kaniw alauna khou kadaeng guanglou e tu e. Sadhu Sundar Singh hei tingkum 16 khou ruina convert sw tuang the. Ravguangc tuang taanv hei taanc ta tuang the, Ravguangc rui kalou, Jisu rui kaloumei khou. Hei kumna kadaeng khou guanglou ta, kakhou Khrista kiu kum kammei tuang hei na salou e pu twna samei hei, nchumhzaekmei laa tow e, niamhmei tuang laa tow e, nzianmei tuang laa tow e. Hei kumhmei tuang hei laa tow experience e na pu twna ma salou e. Hei kumna aniu hei Christian nunc pang hei Jisu Khrista khou panty kapum tii gulouna hei kumhmei nunc pang ti kum sa tuang the. Kum twna kaniw hei, kaniw hei lwmlou makmei nunc pang khou rui kaniw ti hei khay tu pat punimei, ram ta kaniw ganv pat punimei ti hei khat si ping mak khe. Corruption twmei ni kaniw khou mak e. Hei khou ruina, kaniw khou, rav kha aniu phuam phuamna lungmei, simei tuang kheiliak swmei, hei kumhmei tuang kaguay hei ni mak e. Kumna Khrista luimei tuang thiak khou ta malung e ta kum sa tuang the. Kumna Jisu rui ni, aniu rui na zauc ta Mark 8 tuang 54 le, Luk 9 tuang 23 khou ta zauc e ta, athei lay nimei nunc thu, kaniw rana kaniw ta nuh mak ni nai. Kumna katuang katuang cross ta phuan lana athei lay ni nai na sa e. Cross ta puanmei kiu tabui cho tiki, aniu hei aniu tuang kahawmei, aniu rui na ningmei, aniu rana ningmei, kummei tuang lungning kaguay kahawmei tuang, kandih tuang kahawmei tuang guay ta ganv pat khang, nang rui kahawmei tuang kaguay ta ganv pat khang, ganv pat lana Khrista thei laymei ta tei kumna samei tuang the. Kumna mi khou hei Christian twmei tuang ti hei, lianmei hei, reyliangmei khou, aniu hei pak kia thung malungmei hei, aniu panty san sa athung ni dei tu, sai na kha, pak taanv mak khang ta karam karam man thuan taanv dam ta ram e. Ram ta matak khan na kha aniu gaymei tuang taanv taanv ta ram e. Tiki panty san sa hei, hei athung ni dei na sa e. Hei tuang khou aniu rui na, Seitaan di ni, Seitaan tuang ngam di ni athung kha. Mi hei ni, aniu, amei kasak, Ravguangc khou lwmloumei tuang panty swna, aniu tuang Khrista tuang twnmei khou ta bam lana, Seitaan tuang ngam ti athung kha, Bumaengh tuang ngam khou rui na athung kha. Mi hei ni athung a bam ni dei ta kumna sa tuang na e. Hei tang khou, karana aniu hei, meic nunc rui na aniu ta karaeng zazin tuang na ta ni. Hei khou rui na khan lalam tuang na ta ni. Hei tuang kaguay ta nganvna aniu bear sw ni nai, akhang ni nai, akhang ni nai na sa e. Hei ta khum khang ni nuh mak ge. Tiki kuaklou thayna lung ni de twna sa e. Kumna John ruhna pung tuang ruh sai khou rui na suina pung ta aniu zauc ta khou tei mani how e. Hei tang khou rui na kumna aniu hei, Jisu Khrista theilayna sw tu, katuang ryanramei, kamei rui ryanramei, akhang lou kamei tuang kaguay ta tei aniu phungc khang the. Hei kiu Khrista rui na phungc kamei tuang thiak khou bam tiki, kamei rui phungc kamei tuang thiak hei ryanramei mpeyna ariu kan e, kumna theihmei sumei nganvna ariu kan e. Heikumna Khrista khou lwmloumei nunc pang, Khrista khei liangmei nunc pang hei, aniu Jisu Khrista khou lwmloumei tuang ryanramei khang hei zakmei tuang ni nai nuh e twna sa e. Christian swmei zak khou rui na rariumei tuang riu kan e, hei ta aniu zakmei tuang kan nuh mak e. Tiki Ravguangc hym khang aniu ryanra khang ni de na sa e. Tiki aniu taw gay thangc zauc ta, ryanra khangmei kummei, jail guanmei kummei, hei kum kummei hei zauc ta, pak tatmei zaeng khou rui, ramh how tumei zaeng khou rui na, gay gimei zaeng khou rui na, la khou rui na, akhat le akhat tuang ta sut akhiam khou rui na, hei kum khou rui na latzan kai kuna, hei khou rui na jail guan rui na ryanra khangmei nai e. Aniu Christian nunc pang hei kumna swna bam e. Tiki aniu Christian nunc pang ti hei, hei kummei tuang khou ta ryanra khang nuh mak ge. Ki zak nuh mak ge. Tiki Ravguangc tuang hym khou ta nangniw ryanra khang ni na de twna salou e. Kumna aniu hei, nominal Christian nunc pang thiak hei zauc ta, Latdiutatmei 8 tuang 13 khou ta ni, Simeon twmeipu hei, kamei hei Samaria khou loumeipu e, mi khou hei Philip rui na sanduak guang pum khou kamei lou thu loulou the. Lwmmei kum cho di khou thu, kalungning katuang panty hei kalai mak khe. Katuang kalungning khou loulou e, kapy khou na kalwmlou e. Lwm ma duilup e, kum cho khou thu kakhou karingh bam mak ge. Duilup dina karingh bam mak a bammei ni mpeyna na gay tuang the. Duilup e cho ki mi tuang Simeon ti bammeipu ni, duilup lana karingh bam makmeipu the. Kumna kamei hei, Ravguangc tuang Bumaengh tuang ngamv khou tei syan ruilou khang ni karapmei tuang the. Kumzaeng khou rui na mi hei aniu thaylou khang ge nai e. Aniu mei pingmei tuang mpeyna nai e. Ta kanmei ganv khou pary sak sw e. Aniu Christian nunc pang khou lwmloumei kaikhunc khou lungthaumei Christian chabuan nunc, kaniw hei duilup ni nung hei, duilup ni thena, zauh hei chamdaylou lana duilup tang rap twna, duilupmei tuang chozang thena, duilup tang rap twna zauh zang hei na sa e. Hei kummei nunc pang khou ryanramei mpeyna ndang kan e. Kummei tuang mpeyna riu kan e. Mei pingmei tuang Ravguangc ta thu aniu pang pang aniu sw nuh mak ge na kum sa e. Na khou rui na aniu mi tei thaylou khang ge nai e. Bihar khou Jordan Khan rui na preaching swmei ganv khou tei, khat pu hei nominal Christian tuang leaders khat pu e tu e. Hei hei nominal Christian lam khou kamei rui ro twna, Christian kazanc khang kha Christian sw bammei nunc pang tuang lam khou ro twna, hei pu kiu kalung puma Jordan Khan da khou guang e tu e. Nang, nominal Christian kazanc khang kha Christian sw bammei nunc kiu kaniw sampiang khou Kan hei kum tuang mak how kana chauna, sw twna, Jordan khan na sw e. Nang kummei tuang kasam ping khou na ramh e. Ramh kaguayna khou kamei rui na how e na sw e. Hei kiu mak pan da ramh de, kaniw pi khou ni how puni, kaniw paan khou how puni, kaniw mik khou how puni, kaniw muang khou rui how puni, kaniw bolai khou kaniw chi khou ta how puni. Karui na, kaniw nukuan khou ni how puni, kaniw phay khou ni how puni. Kumna pum tuang, pat kaguayna khou, hei tuang hei hei how e na sw e. Kumna hei tu, kazanc khang kha Christian swmei nunc pang hei. How tu kazanc tuang kani rau mak ge, latsa rap khang rau mak ge, hei karui na, agamv mak khang rau mak ge, hei kummei tuang kaguay hei nai twna, sa tuang the, kum twna, Jisu rui ni saloumei, Matthew 7 tuang, 16, 17 khou zauc the. Aniu ti hei. Nangniw Christian ling ta thay ni ta thu, kathay khou thay ni de na sw e. Kathay khou thay ni de, mi kiu tu kum bo tiki. Sau bang khou rui na, sau luai khou rui na, drakha thay thay mak ge. Sau bang khou rui na, tadut thay ni thay mak ge. Gaymei bang khou simei ni thay pat mak ge. Simei bang khou tu rui gaymei ni thay pat mak ge. Kum tu rui kabang khou tu rui na, nangniw kuipi tuang kathay tan thay pat puni, mi khou tu rui na, aniu ti hei thay o na sw e. Mi hei, Galatia 5 tuang 22 swna 30 ta ni niw zauc the. Mi tuang thay ki bumaengh tuang thay ta sa tuang de. Nzianmei, hei khou rui na, chuzaenghmei, akhang thaymei, hei khou rui na zauzian thaymei, hei khou rui na, kuaklou thaymei, hei kummei tuang kasut thaymei, hei gaymei tuang taanv taanmei, gaymei tuang panty khou lungclianmei, zauzian tuang taanv taanmei bam, hei kummei kaguay ti hei, kathay ta sa tuang the, aniu rui na kathay ta sa the, ramh khat, taanv chuiloumei kummei, ramh thei, ramh khat, taanv patna bammei kummei tuang ta tei, kathay sa e tiki, hei ta ramhmei, aniu tuang panty khou, nthaymei ta tei, sa tuang e, twna kumna sa e, kumna aniu ti hei, tu kumna sa tu bo tiki, nominal Christian nunc pang hei thu, kaniw hei, lwmloumei Ravguangc mei thiak sw puni, kathiak khang ta tu lung puni, tiki, katuang pumtan, bumaengh tuang pumtan Ravguangc tuang ngamv ta tulou ni mak ge twna, kadaimei Timothy 3 tuang 5 tan than thik thena, kumna hylou tuang the. Kumna, ravchap tuang lungning nai puni, kum cho tiki tu kandih tuang lungning rui ni kai puni. Kumna kaniw hei, tabui tuang thiak khou sa bo tiki, Christian tuang taanv khou responsible hei lou bam puni. Kum cho tiki thu, Juda Iscariot tei kumna, kamei hei, agammei tuang lungning khou, hei khou rui guat tu nimei tuang lungning khou, how tu nimei tuang lungning khou ta, gayna bam puni twna sa e, mi hei, aniu zauc tha, kazanc khang kha Christian sw bam gaymei hei, choir tuang kani zauc ta zauc how puni, choir member sw puni, youth nunc khou tan taanc puni, Sunday school khou tan taanc puni, kum cho tiki thu, kaniw lungning khou ta, chak sip simei thu, Ravguangc mei ding e twmei ta how pat mak tu, kandih tuang lulung rui na gayna tana bammei nai puni twna kumna sa e. Hei zaeng khou rui na aniu, hei hei thay khou ta thu, Ravguangc tuang lat khou rui na, nang hei Christian e, khou rui na Christian ling ram e, Christian ling e twmei thay khang Ravguangc tuang lat khou thay ni de twna sa e. Hei kum twna, Matthew 7 tuang, 23 khou rui na, 22 khou rui na 23 khou ta ni zauc ta, Jisu rui ni kumna salou tuang e. Nkhamhmei latzan tuang tingmik nungc kau, twna sa e. Hei nungc kau, panty kalai makmei, Christian mpeyna nai puni, ti thu kaniw rui kumna sa puni. Nang zanc khou rui, hei nungc tingmik nungc kau nang zanc khou rui aniu, lat dik kasuak tu ram mak cho. Nang zanc khou rui na ravsic ta lay ganv tu ram mak cho. Nang zanc khou rui na charynmei tuang taanv taanv tu ram mak cho na, sa puni. Khui tei Jisu rui salou e. Hei kumna sa pum ganv khou, ai rui kumna kaniw ta daw puni. Ai nangniw ta khat si thay mak ge, simei taanvmei nunc, akhou rui na dunc ta kano na, hei nungc ki sa puni twna sa e. Mi hei the, aniu nominal Christian, kazanc khang kha Christian swna bam gaymei. Charynmei tuang taanv taanc bam nuh de. Tabuimei tuang taanc bam nuh de. Ravsic ta ni lay ganv bam nuh de tiki, nkhamh pi nungc kau, nang ta thay mak ge twmei tuang hei sa puni twna sa e. Zaeng khou rui na aniu, nominal Christian, kazanc khang kha Christian swna bammei. Mi kiu, aniu zauc kaluai ta pum ganv khou, aniu hei puan pat rau khou rui na paapmei de sa tuang the. Christian tuang kaikhunc khou puan pat twna Christian ramei. Kalam tu ta puan patmei Christian tuang kaikhunc khou puan pat bam sini, lungning kalai makmei, panty kalai makmei tu Christian ling ramei twna kumna sa e. Sam 51 tuang 5 khou hyloumei ta, apui bangc khou rui, apui nac bam khou rui paap rui duam a tu pat de twna sa. Aniu hei paap rui duam a pat tuang de. Heikum twna, reymei John 1 tuang 9 khou ta, nangniw paap nai tha, nangniw tuang paap guay tha, Kalau o, Ravguangc khou guang o. Kamei thu lwmlou nuhmei, Poubauhmei Khrista thu lwmlou nuhmei, nzian thaymei, nchumhmeipu ravchaptatmeipu de. Nangniw tuang simei khou guay ta kulou puni twna kumna salou e. Hei kumna mi hei, akhat rui na Hebrew 9 tuang 14 khou aniu zauc the. Khui twna saloumei hei, Jisu Khrista tuang lauziuna zei tuang ngamv tei nangniw claim sw lana, Seitaan tuang ngamv tei ngam khang nangniw khou rui na, paap guay ta swn than khang, hei khou rui na lungning kaguay ta, paap tuang lungning guay ta swn than khang, mi hei lwmmei khou chisingmei tuang panty khou ta lung khang, mi hei aniu khou Jisu zei ngamv khou rui nai e twna kum salou e. Hei tangv khou aniu hei ringhmei, Khrista ti hei ringhmei kaipouc swna aniu lungning sing khou rui louloumei, aniu tuang lung panty tuang kaipouc di the twna loumei, aniu tuang guangc di the twna lou. Hei kumna kamei aniu khou lungc a bam e twmei ta, aniu lungc khou lungc a bam e twmei ta, kaman zang tip kaina aniu ti hei, aniu tuang panty hei control sw lana sinmei, Bumaengh rui na control swmei, Jisu Khrista rui na rule swmei, hei tuang kaguay tei, aniu lungning khou lwmmei pa khou rui lwmmei ta tei kumna sa tuang e. Mi tei Ephesia 3 tuang 17 khou ta how tuang the. Zak rui mi hei aniu zauc kum ganv khou, aniu hei lwmmei Christian ling ki thau cho? Tau hei kandih khou simei rui padik na pat bam e, Christian ling ki thau cho? Kummei ta kazanc khang Christian sw bam tu ni twmei aniu zauc khang ge nai e. Zauc khang seilou khwan aniu mei mathiuna ai ni Christian ling de cho? Ramhmei ta kazanc khang kha kapaeng khou Christian sw bam tu ni twmei studies na Ravguangc daeng tuanna bam khou, lwmloumei tuang panty khou kaman zang tip bam khou twmei mei mathiuna khou share swlou kan the. Mei mathiuna khou